Tribunál aplika medida aprezentasaun periódika no medida afastamentu koersivu ba arguidu FBA, tanba deskonfia lori tudik hodi ameasa vítima ne'ebé nu'udar nia feen rasik. Iha fin de semana ne'e, Tribunál Judisiál Primeira Instánsia Dili kontinua realiza primeiru interrogatóriu ba kazu lori tudik hodi ameasa feen. Tribunál aplika medida koasaun rua, medida koasaun aprezentasaun periódika semana ida dala ida iha Ministériu Públiku, no ida seluk mak medida koasaun afastamentu koersivu ba arguidu FBA. Tanba antes ne'e, arguidu komete krime lima, no arguidu mós sidadaun Indonézia, nune'e tribunál aplika medida koasaun aprezentasaun periódika no medida afastamentu koersivu ba arguidu. Tribunál deklara, arguidu nia hahalok ne'e la'ós primeira vez, maibé komete dala barak ona, nune'e tribunál aplika medida koasaun afastamentu koersivu, atu arguidu labele kontaktu no hasoru malu ho vítima nu'udar feen to'o prosesu ne'e remata. No medida afastamentu koersivu prevee iha artigu 30, no medida afastamentu koersivu prevee iha artigu 37, Lei númeru 7/2007, kontra violénsia doméstika, atu arguidu labele hasoru no labele kontaktu ho nia feen, tanba arguidu komete krime dala lima ona. Antes ne'e, iha alegasaun Ministériu Públiku reprezenta Prokuradór Benvinda do Rosário husu tribunál atu aplika medida koasaun prizaun preventiva ba arguidu ho inisiál F, ne'ebé mak komete krime arma branka no maus tratu ho forma violénsia doméstika, tanba deskonfia lori tudik ameasa vítima. Hafoin tribunál halo identifikasaun no rona tiha deklarasaun husi arguidu, tribunál deside tama ba alegasaun Ministériu Públiku no parte defeza nian. Nune'e parte defeza ba arguidu husu tribunál aplika medida koasaun aprezentasaun periódika ba arguidu. Audiénsia julgamentu dahuluk ne'e prezide husi juís turnu estajiáriu Angelito Mendes Ribeiro, enkuantu Ministériu Públiku reprezenta husi Prokuradór Benvinda do Rosário, no arguidu hetan asisténsia legál husi Defensór Públiku na'in ida. Reportajen Marquita da Silva, Televizaun Timor Post.